trzymam ster, powoli łapię wiatr w żagle. Wszyscy mówili, że to w końcu wydarzy się. Łajbanie tonie, dziś odrzucam to co stratne. Płynę po swoje, wystarczy tylko chcieć. Wytwórnia SPN Label zaprezentowała kolejny singiel autorstwa P. To jego piąty tegoroczny utwór. W kawałku ster gościnnie wziął udział Fafik. Wystarczy tylko chcieć. Pamiętam jak mówili daj se spokój weź to pierdol. Ale we mnie ostro i głęboko wjechało to jak weflon. I siedzi po dziś dzień to podwyższa mi tętno. Dodaje energii, rozświetla noc ciemną. Ją wychodzę z założenia, że nie działają windy, że skróty to jest ściema, że może była opcja na inne wyjście nieraz, że tego nie ma teraz, że trzeba wrócić w melanż. Po kilkumiesięcznej przerwie nowy utwór zaprezentował PL. Singiel Empty ukazał się na jego kanale YouTube 20 października. I kolejna chwila się zaciera mi, chociaż chwilę jest git, kiedy nie czujesz nic, kiedy swoje świadomości się zaciera już nic. Hard Rider gościł 18 października w audycji Dobre Granie Radia Opole. Opowiadali m.in. o planach wydawniczych oraz różnorodnych inspiracjach członków zespołu. Zapis rozmowy dostępny jest na stronie Radia Opole. Dookoła sam mam kła, nie widzę już kompletnie nic. Hipnagog stworzył kolejną mini recenzję. Tym razem poleca album Pustkowia od dark neofolkowej grupy Ols. The Atom gościł 8 października w warszawskim klubie Chmury. Oprócz fotorelacji Pawła Napierały, zespół opublikował niedawno również fragment wideo. In the Name of God zagrali 3 koncerty w roli supportu dla folk metalowego Percival Schattenbach. Zespoły odwiedziły Wrocław, Poznań i Gdynię. Trwa festiwal filmowy Spektrum, który tradycyjnie nie ogranicza się wyłącznie do projekcji filmowych. W środę, 26 października, zapraszają do sali teatralnej SIOK na koncert muzyki filmowej. Wystąpią m.in. artyści związani z teatrem muzycznym Kapitol. Oja rusza w kolejny koncertowy weekend. Tym razem wystąpią w Kielcach i Krakowie, a towarzyszyć im będzie łowicka grupa Easy. Zespół Ślad zapowiada listopadowy koncert w Trzebielu. Również w listopadzie The Atom zagra w Gdańsku na festiwalu Skowyt.